الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял жамагӀат, хириял диналъул вацал, иншааллагь, жакъасеб нилъер вагӀза нилъеца баян гьабун рехсезе буго, теде хвелги тӀаде щун бугелъул, цинги гьаб анкь, хӀакъикъаталда гьел цинги хвалил бицине, нилъее заман-заманалдасан ракӀалде щвезелъунги букӀине, хӀакъикъаталда нилъ бусурбабазе хвелалъул бицинищха кколеб ва гьединго щибаб нилъер гӀагаралги, божаралги, росуцоялги нилъеца гьединан нилъедаса ракӀалъун араб мехалъ рукъезеги рукъулел ва амма нилъеда гьеб заман инчӀого кӀочениги кӀочонеб. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, жакъа гьеб нилъеца Аллагьас хъван батанани цо дагьабго халда тӀасан бицина нилъерго вагӀза-насихӀаталда жаниб. Абулеб буго, хириял диналъул вацал, тӀахьазда жаниб: «مع ملك الموت 70 ملكا من ملائكة الرحمة و70 من ملائكة العذاب». Ва малакул мавт, ай рухӀ босулев малаикгун цадахъ вачӀунила 70 рахӀматалъулги ва гьединго 70 гӀазабалъулги малаикзаби. Муъминчиясул рухӀ босараб мехалъ гьез гьеб кьолила рахӀматалъул малаикзабазухъе, «فيبشرونها بالجنة والثواب», гьелдалъун гьез гьеб рухӀалъе рохелги бицунила алжаналдалъунги ва гьединго кириялдалъунги. «ويصعدون إلى السماء إلى أعلى العليين», гьединан гьел рахунила бищун тӀадегӀанаб макъам бугеб бакӀалде, ай зобалазде, цингиги рохел жододагилъун гьеб рухӀалдеги бицун. Кафурав чиясул рухӀ босараб мехалъ гьез гьеб кьолила гӀазабалъул малаикзабазухъе. Ай, жодоца гьеб гӀазаб жодое гьабулел, «ثم يردون إلى سجين إلى أسفل سافلين», хӀакълъунго гьеб цингиги бищун гъоркьаб, бищун жиндие гучаб жужахӀалъул гӀазаб жиндие бугеб гьединаб бакӀалдеги гьев кафурав чиясул рухӀги босун унила. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, ГӀиса гӀалайгьиссалам, БетӀергьан Аллагьас кьун букӀана ГӀиса гӀалайгьиссаламасе гӀадамал чӀаго гьари, хасал, мисалалъ босун, аварагзаби рукӀана хасаисал жодое кьурал, мисалалъ босун, цоязе берцинлъи кьун бугонани, ва нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀам гьабун киналниги аварагзабазе кьун букӀаращинал хасаисал нилъер аварагасе кьун рукӀана. ГӀиса гӀалайгьиссаламасе кьун букӀана, хириял диналъул вацал, БетӀергьан Аллагьас хварал чагӀи чӀаго гьаризе динаб къуват букӀана гъосие кьураб. Гьеб мехалъ гъоб цо гӀадамаца, цо къокъа гӀадамаца абулеб буго ГӀиса гӀалайгьиссаламасде: «Дуца дила дагьал церегӀан ккун хварал гӀадамал чӀаго гьарурин абулила, гъол хъвечӀого рукӀинеги рес букӀунила гъол. Дуца дила жедее цо церегӀанго заманалъ хвараллъун ругел гӀадамал щай дила чӀаго гьаруларилан», – абун. فقال عيسى عليه السلام, ГӀиса аварагас абулеб буго жинда Аллагь разилъияв: «اختاروا ما شئتم», нужеца нужее бокьараб хоб тӀаса бищейилан абун. فقالوا, гъоз абунила: «Нижее чӀаго гьавила Сам бину НухӀ абулевлъун вугев чи». فجاء إلى قبره, ГӀиса гӀалайгьиссалам гъов Сам бину НухӀ абулевлъун вугев чиясул хобалдаги аскӀов вачӀуна, жинца Аллагьасде гьарун дугӀаги гьабула, гьагъав Сам бину НухӀ абулевлъун вугев чи Аллагьасул изнуялдалъун ГӀиса гӀалайгьиссаламас дугӀаги гьабун чӀаго гьавурила. فإذا رأسه ولحيته قد أبيضا. ХӀакълъунго гьев Сам бину НухӀ абулевлъун вугев чиясул гъосул бетӀералда бугебги, магжит бугебги рас хъахӀлъун букӀанила. Гьеб мехалъ гъосда гьикъулеб буго: «يا سام، ما هذا الشيب ولم يكن في زمانك؟» Гьаб хъахӀаб рас щиб дила дур заманалъ жиб букӀинчӀеб, ай ботӀродаги магжида бугеблъун бугеб хъахӀаб рас? فقال, гъос абунила: «سمعت نداءك فظننت أن القيامة قد قامت فشاب رأسي ولحيتي من الهول». Жинда дур ахӀи бан, ай гьаракь рагӀанин абулеб гъов Сам бину НухӀ абулевлъун вугев чияс, ай хабалъ жанив жив вугев, гьеб мехалъ жинда ракӀалде кканила къиямасеб къо чӀанилан абун. أن القيامة قد قامت, гьеб мехалъ гьеб къиямасеб къо чӀанина абураб жоялъул, Ай гьеб хӀинкъиги жиндир ракӀалде бачӀун, жиндир ботӀрол бугебги ва гьединго мабжида бугеб рас хъахӀлъун анила. Факъала, гьеб мехалъги абулеб буго гъосде: «Мунзу кам санатан анта маййит?» Мун чан соналъ цеве хварав чийилан абун. Факъала, гъос абунила: «Мунзу 4000 сана», гӀага-шагарго 4000 соналъ цеве хварав чи вугилан жив. «Фама загьаба гӀанни аламу сакаратил мавти ва мараратагьу». Гьеб мехалъ гъов Сам бин НухӀ абулев чияс абулеб буго, жеги гьеб ункъго сон, 4000 гӀанасеб сон ананиги, жеги хвалил лъугӀлъи абураб жо, гьелъул гӀазаб жинда тӀаса инчӀилан абун. Хал гьабе, хириял диналъул вацал, гьеб хвел хӀакъикъаталда щивав чиясда нилъеда бачӀунеб жо буго ва гьединго гьеб хвалдаса ворчӀулев чи цониги чи гьечӀо, ворчӀулев вукӀаравани, я гьединго жив дуниялда хутӀулев вукӀаравани, дуниялалда бищун хирияв нилъер авараг дуниялда хутӀилаан. Гьецинги, хириял диналъул вацал, жив мисалалъ босун, инсан хвалидаса лъутунилан абун, жив гьаб жиндир шагьар букӀа, ватӀан букӀа, цогидаб бакӀалда анани, доб бакӀалде хола гъов. Ва гьединго дувасан жигиги рикӀкӀад ани, дува хвезе рес букӀуна гъов. Гьецинги, хириял диналъул вацал, хвалдаса лъутизе бакӀал нилъее гьечӀо. Амма нилъ хвалда хӀадурул ругищ абун суал нилъеца кьунани, нилъ хвалде хӀадурул гьечӀо, хириял диналъул вацал. روى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, жинда салат-салам лъеяв аварагас абуна: «لا يخرج روح المؤمن حتى يرى مكانه في الجنة». Муъминчиясул рухӀ бахъуларилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесда алжаналда жаниб жиндир бакӀ бихьун гурого, ай жив вукӀин вугеб бакӀал. Гьединго кафурав чиясулги рухӀ бахъуларила, гьев кафурав чиясда жужахӀалда жив вукӀин вугеб бакӀал бихьун гурого. Аварагасда гьикъула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كيف يرى المؤمن مكانه في الجنة والكافر مكانه في النار؟» Ай кафурав чиясда жужахӀалда киндил бакӀ бихьулеб ва гьединго муъминчиясда алжаналда жаниб киндил бакӀ бихьулеб, я Расулаллагь, илан аварагасда гьикъула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. فقال عليه الصلاة والسلام, цинги аварагас абула: ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас Жабраил малаик вижана бищун берцинаб сипат-сураталдалъун. Ва гьев Жабраил малаикасеги гьабуна ТӀадегӀанав Аллагьас 600 جناح, 600 кваркьи. Ва гьединго وبين تلك الأجنحة, гьеб кӀиябго кваркьиялда гьоркьобги жиб кӀиго гӀурччинаб кваркьи, тӀавус хӀинчӀалда релълъараб. Гьев Жабраил малаикас жиб цо цӀохьогӀиялдалъун зобалаздеги ракьалдеги жиб щолеб къагӀидалъ, гьединаб къагӀидалъ жив воржун унев. وعلى جناحه الأيمن مكتوب سورة الجنة. Гьеб кваранаб хьибилалда аварагас гъоб Жабраил малаикасул кваркьиялда алжаналъул сипат-сурат бугила. وما فيها من الحور العين والقصور والدرجات والخدم والغلمان والولدان. ХӀакълъунго гьенир, ай гьеб кваранаб кваркьиялда алжаналъул сипат-суратги ва гьенирго гьенир ругел хъулбиги, гьенир ругел даражабиги, гьенир ругел хъулухъзабиги, гьенир ругел цинги гьитӀинал лъималги, гьединаб кинабниги жо хӀакъикъаталда БетӀергьан Аллагьас гьагъав холев чиясда, гьагъаб алжаналда жанив жив улев муъминчиясда гьагъаб кинабниги жо бихьизабулила. Ва гьединанго, хириял диналъул вацал, وعلى جناحه الأيسر, квегӀаб жиндир гъоб кваркьиялда бихьизабулила سورة جهنم, жужахӀалъул сипат-сурат, ва гьединго гьеб жужахӀалда жанир ругел الحيات, борхьал, والعقارب, гӀанкъаби, ва гьединго والزبانية, гъол цо-цоккун жужахӀалъур рехулел, гъол жужахӀалда кӀалтӀа чӀарал малаикзабиги. Гьецинги, хириял диналъул вацал, гьеб рухӀ бахъулеб лахӀзаталда иман цӀуни гьеб буго муъминчиясе аслияб, цингиги жиндие къварагӀараб жо. Щайгурелъул рухӀ бахъулеб заманалда гьеб рухӀ иманалда бахъи, гьев чи жиндир дуниялалъул рокъор гьарурал жиндир мунагьал сабаблъиялдалъун БетӀергьан Аллагьас, мисалалъе, жинца тавбуги гьабун чуричӀого ругел, гьел мунагьал жиндир чуризегӀан жужахӀалъур рехананиги, гьелдаса хадуб Аллагьас гьев чи алжаналъув витӀизе рес бугила. Ва амма рухӀ жиндир бахъичӀонани, гьеб цингиги абадиялъго, Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдаса, гьев чи жужахӀалъуве хутӀулила. Гьединго, хириял диналъул вацал, цогидаб хӀикаяталда бицунеб буго, أن إلياس عليه السلام. Жинда Аллагьасул салам лъеяв Ильяс гӀалайгьиссалам вукӀанила цо къоялъ жив гӀодовги чӀун, فجاء ملك الموت ليقبض روحه. Гьеб мехалъ малаик, ай Жабраил малаик вачӀанила гьесул рухӀ босизилан абун, Ильяс гӀалайгьиссаламасул. Гьеб бакӀалда цинги Ильяс гӀалайгьиссалам кутакаб гӀодиялъ гӀодулила. فقال له ملك الموت, гъоб ГӀизраил малаикас абулеб гъосда: «ما هذا الجزع والبكاء يا نبي الله؟» Гьаб гӀодиги, гьаб ахӀдеги щибила, ле, Аллагьасул аварагилан абун, ай хитӀаб гъосдаги гьабун. Мун дила дуниялалъул рокъосан ин вугин абун хӀинкъун гӀодилищ дила вугев, яги хваликьа хӀинкъун гӀодилищ дила вугила абун гъосда гьикъулила. فقال لا, гъос абулел: «Гурила, кин бугонаниги жиндие гьаб пашманлъиги, гьаб гӀодиги жиндие тӀад бачӀанила, жиндир, ай жиндасан борчӀулеб бугила Аллагь рехсей. Ай Аллагь рехсечӀого вукӀине рес бугила жиндие жиндир рухӀ босаралдасилан», – абун. Щайгурелъул жив хвараб мехалъ жиндаса хадур гӀадамал ракӀаризе ругила зикру бачине, тасбихӀ гьабизе, ولا أذكره, гьеб бакӀалда жиндаги гьев Аллагь рехсезе жиндир кӀолеб гьечӀеб. Гьеле гьелъие гӀоло бугила жиндие гьаб пашманлъиги, гьеле гьелъие гӀоло бугила жиндир гьаб гӀодигилан абун. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас рещтӀунеб буго вахӀю гьев малакул мавтасде ва гьединго гьесдеги абулеб буго: «Дуца гьесул рухӀ босугейила, хӀакълъунго гьес чӀаго вугилан, ай чӀаго вукӀин къварагӀун гьарулел гьечӀила чӀаголъи, гьес гьарулеб бугила жив рехсезе, цинги жиндирго нафсалъе гӀоло гуреб». Гьеб мехалъ цинги ТӀадегӀанав Аллагьас абулелаха: «دعه يا ملك الموت, дуца гьев те, жинца гӀумру гьабизе букӀине жив рехсолаго къиямасеб къо чӀезегӀанилан», – абун. Гьединго, хириял диналъул вацал, ГӀусман асхӀабасдасан бицунеб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, أنه كان إذا مر على قبر, гьев цо къоялъ вукӀанила цо хабалазда аскӀосан ина. Хабалазда аскӀосан инаго, цо хабалда аскӀовги чӀун, я цинги гьев гӀодулила ГӀусман асхӀаб, жинда Аллагь разилъаяв, кинаб гӀодилан абунани, гьединаб гьеб гӀоди жиндир мегеж биччулеб къагӀидалъ, ай мегеж биччанил ГӀусман асхӀабасул гьединаб жив гӀемер гӀодиялъ. فقيل له, гьанчи гъосда аскӀор рукӀарал асхӀабзабаца гьикъулеб: «يا أمير المؤمنين, ле муъминзабазул амир дила, дуца алжаналъулги бицунила, гьелъул сифатазулги бицунила, жужахӀалъулги бицунила, гьениб бугеб гӀазабалъулги бицунила, къиямасеб къоялъулги бицунила, فلا تبكي, мун гӀодуларила. Ва амма дуда гьаб хобги бихьараб мехалъ, дуда гьал хабалги рихьараб мехалъ, мун гӀодулев вугилан», – абун, гъоб лъазе бокьун асхӀабзабаца гьикъун буго ГӀусман асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ абулеб буго ГӀусман асхӀабас, жинда Аллагь разилъаяв: قال النبي صلى الله عليه وسلم, жинда салат-салам лъеяв аварагас абуна: «Гьаб хобила, хоб бугила дуниялалъул рукъалъул ахирисеб рукъги, ахираталъул рукъалъул тӀоцебесеб рукъгилан», – абун. Щив чи вугониги жив гьаб бакӀалдасан хвасарлъун, гьелдаса хадуб, فبعده أيسر, гьесие гьелдаса хадуб бигьалъи букӀине бугила. وإن لم ينج منه فما بعده أشد. Амма гьелдаса хадуб жив хвасарлъичӀонани, хириял диналъул вацал, нужеца хал гьабе, гьеб хобалда жаниб лъураб мехалъ гьелдаса жив хвасарлъичӀонани, فما بعده أشد, гьелдаса хадуб захӀмалъи гуронани гьев чиясе букӀине гьечӀила. وقال, жеги ГӀусман асхӀабас абулеб, жинда Аллагь разилъаяв: إن كنت في النار كنت مع الناس. Мун жужахӀалда жанив вугонани, мун гӀадамалгун цадахъ вукӀине вугила. Мун къиямасеб къоялъ хӀисаб-суалалда вугонани, كنت مع الناس, мун гӀадамалгун цадахъ вукӀине вугила. وإن كنت في القبر لم يكن معي أحد. Мун хабалъ лъураб мехалъ жинда цадахъ ай цониги чи вукӀинчӀила. Ай жив хабалъ жанив лъураб мехалъин абулеб ГӀусман асхӀабас, жинда Аллагь разилъаяв, жинда цадахъ цониги чи вукӀинчӀила. Нилъеда лъала, нилъедаги цадахъ цониги чи вукӀине гьечӀо, хириял диналъул вацал, дуниялалъул рокъор нилъее бищун рокьулел чагӀиги нилъеда цадахъ рукӀунаро, нилъеда лъала, нилъеца лахӀду цо чиясе бухъулеблъи. فلذلك أبكي. Гьеле гьелъулги жив гӀодилин абулеб ГӀусман асхӀабас, жинда Аллагь разилъаяв. Хал гьабе, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца гьединаб хӀисабги суалги гьабулебищ нилъерго нафсалъулги ва гьединго нилъ ине ругеб бакӀалъулги, нилъ лъезе ругеб лахӀдуялъулги, букӀине бугеб метер къиямасеб къоялъулги? ГьечӀо, хириял диналъул вацал. Щайгурелъул, щайгурелъул, хӀакъикъаталда гьаб дин нилъеца жакъа дагьаб нилъедаса добегӀан цун тун буго. ДобегӀан цун теялъул магӀнаго нилъеда бихьулги буго, чан чи нилъер какде вачӀине вугев, чан чи нилъер цингиги алхӀам, аттахӀияту битӀизабизе вачӀине вугев, Чан чияс жинца босун Къуръангун масжидалда цере нилъер умумул рукӀараб къагӀидаялъ, нилъер рузман къоялъ чан чи вачӀин вуго Къуръан цӀализе? Цере рукӀунаан дол мунагьал чурав Шихалихан ХӀажи жав чӀаго вугеб заманалъ ункъо-щуго, анкьго чи машгидалда кӀудиял чагӀазул Къуръан цӀалул рукӀунаан. Жакъа чан чиха вуго, цо чи вуго нилъер гьеб цӀалулел, ратани цо кӀиго-лъабго ратила. Гьецинги, хириял диналъул вацал, гьеб буго жакъа нилъеца хӀакъикъаталда тӀаса-масахъго босараблъун бугеб масъала, амма жанир ракканани щивав чияс кьеха жиндиего суал. Дица диегоги кьола, хириял диналъул вацал, нужецаги кьезеги ккола, жакъа дуниялалъул рокъоб БетӀергьан Аллагьас кьун буго дие сахлъиги, БетӀергьан Аллагьас дие кьун буго къуватги, БетӀергьан Аллагьас дие кьун буго магӀишатги, лъималги, рукъги, кинабниги жо Аллагьас кьун буго. Ва амма кьиялда жаниб, гьаб дуниялалъул рокъоб дицаги балуго 79 бищун цӀикӀкӀун санал, гьел саналги ран, метер къиямасеб къоялъ абадиялъ Аллагьасда цеве вахъун чӀараб мехалъ, щиб жоха дица Аллагьасда абизе бугеб? Щиб жо БетӀергьан Аллагьас дида тӀад лъураб фарзалъул дица тӀубал бугеб? Гьединаб къагӀидалъ хӀисаб-суал гьабул бугищха, хириял диналъул вацал, нилъеца? ГьечӀо, ратила гьабулелги, амма цӀикӀкӀарасеб 98-9 процент гьел гьабулел гьечӀо. Гьабулел рукӀаранани, гьале гьадинан нилъер рогьалил какдаги, цинги дица абиларо цо къаде бакъанил маркӀачӀул как, рогьалилги боголил какдаги рачӀине нилъер лъица рекъон руго нилъ какде? РачӀунел гьечӀо, хириял диналъул вацал, щай? Нилъер иманалъул загӀиплъиялъ. Щай нилъер иманалъул загӀиплъи бугеб? Щайгурелъул нилъеца дин нахъегӀан цуялъ, гьелъ буго нилъер иман загӀиплъула къойидаса къойиде. Гьединан, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъ ругонани, гьадаб ГӀусман асхӀабас абураб, радияллагьу гӀангьу, жиндир тӀоцебесеб рукъ ахираталъул, дуниялалъулги ахирисеб рукъалда жаниб нилъее захӀмалъи гуронани бигьалъи букӀунаро. Щай? Щайгурелъул бокьарав хан вукӀананиги, хӀаким вукӀананиги, жиндир цо предприятиялъул цинги директор вукӀананиги, хириял диналъул вацал, жинца зарплата кьолев, жиндир хӀакъикъаталда хӀалтӀулеб бакӀалда хӀалтӀизеги хӀалтӀичӀого, моцӀрол ахиралда харж босизе вачӀунев чиясе гъов ханас букӀа, директорас букӀа ва гьеб гурев хӀакимас кьезищ гъосие зарплата бугеб? Кивалей цевес хвайин абула гъосде, мун гьаб моцӀалъ дила хӀалтӀул вукӀинчӀилан абун. Метер къиямасеб къоялъ нилъедаги гьедин абиларищ, хириял диналъул вацал, БетӀергьан Аллагьас абила, дуе кинабниги жо дица кьун букӀана, щайха дуца гьеб гьабичӀилан абун, щай дуца хӀарамаб жо гьабураб, щай дуца как бачӀеб, кӀал кквечӀеб, закагӀат сахӀ бахъичӀеб? Гьединан абизе гьечӀищ, хириял диналъул вацал? ХӀисаб-суал букӀине гьечӀищ нилъее метер къиямасеб къоялъ? Ва бисмиллагьир рахӀманир рахӀималъ, хӀакъикъаталда, дуниялда Ар-РахӀман абураб жоялъул магӀна, дуниялда лъикӀасдаги квешасдаги ващад гурхӀула БетӀергьан Аллагь. Ар-РахӀим буго нилъее къваригӀараб магӀна, гьелъул пикруги нилъеца гьабизе ккола. Ар-РахӀим абураб жоялъул магӀна ккола, хириял диналъул вацал, ахираталда хасго муъминчиясда гурун гурхӀуларо БетӀергьан Аллагь. Муъминзабилъун рукӀине кканани, нилъ рукӀине ккола, хириял диналъул вацал, БетӀергьан Аллагьас амру гьабураб нилъеца гьабун, БетӀергьан Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдасаги рикӀкӀалъун. Гьецинги ахиралдаги, хириял диналъул вацал, قال الفقيه أبو ليث Самаркъандияс абулеб буго: «من أراد أن ينجو من عذاب القبر فعليه أن يلازم أربعة أشياء». Щив чи вугонаниги жиндие гьеб хабал гӀазабалдаса хвасарлъизе бокьун, гьев чияс ункъго жоялда тӀадчӀейги гьабизе кколила, ункъго жоялдаса жив рикӀкӀалъизеги кколила. ТӀадчӀей гьабизе кколеб ункъго жойилан абуни, فالمحافظة على الصلاة, жинца какалда тӀадчӀей гьабизе ккола. Жакъа чан чи, цингиги ай чан абиларо, нилъер, цингиги нилъеда гьоркьор руго жигиги как балареллъун ругел чагӀиги, хириял диналъул вацал. Цо чагӀи жамагӀатаб как балал рукӀуна, амма цо чи я гъолгун рукӀунар, я жинцагоги баларо. Гьецинги чанги чи вуго нилъер рузманалде жиги вачӀунарев. Нилъеца кигӀан гӀемер абунаниги, гьаб бакӀалдасан къватӀир ин гьезда абул рагӀун бугонаниги, гьел чагӀазда хӀакъикъаталда хадусеб рузманалдагӀаги жив вачӀинилан абураб жо ракӀалдецин бачӀине гьечӀо, хириял диналъул вацал. Гьецинги жинца какалда тӀадчӀей гьабичӀунани, гьев чиясе захӀмалъи гурони бигьалъи букӀунаро. Ва гьединго жинца тӀадчӀей гьабизе кколеб жо садакъа буго, Къуръан цӀалиги ва гьединго гӀемераб Аллагь рехсейги. ХӀакълъунго гьеб жоялъ, гьеб ункъабго жоялда тӀад жинца тӀадчӀей гьабунани, гьев чиясул хобги гӀатӀид гьабулила, хабалда жаниб жиб ай лахӀдалда жаниб нурги базабулила. Ва гьединго жинца рикӀкӀалъи гьабизе кколеб жо гьереси бицинги, хияналъи гьабиги, мацӀ гьабиги ва хъунчӀун жинца хӀажат хӀажатханалда тӀубайги. Щайгурелъул аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж дила рикӀкӀалъе нужеца рацӀцӀалъи гьабейила, рахъун чӀун нужеца хӀажат тӀубаялдасан. ХӀакълъунго, فإن عامة عذاب القبر منه, цӀикӀкӀарасеб хабал гӀазаб гьебдалъун бугилан абун. Ай, гьеб рахъун чӀун хӀажатги тӀубан, жиб гӀодоб, жиб тӀинкӀараб тӀибиялдасан нилъер ратӀлиде букӀананиги ва гьединго къаркъалалде букӀананиги, жиб гьеб кӀощол тӀириги тӀинкӀун жинца как балеб бугонани, гьев чи ккола хӀакъикъаталда, цинги жиндир, ай, нажасаб жогун тӀаде жинца как баравлъун вугев чи, гьев чиясул какги рикӀкӀунаро. Гьеб цинги, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, тӀоцебесеб иргаялда диеги, хадуб нужееги, жакъа гьаб бицаралъун бугеб вагӀза-насихӀат нилъее дарслъунги букӀине ва гьединго гьалдасан нилъеца пайдаги босун, нилъ хвалда кидаго хӀадурараллъун рукӀине. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.